Me thengtom pen kachesong ahut KSA Amri aro pen chenglok rong asar anparta ke-ongdung APHLC aphan kekroi arat atum ta chetongdunsi ardi pidun rinti. Kedamtang Chiti niphai phli arni risim ke-ot asong song throk atum pen sorkar angbong monsam alamdon kachetok along clause 2.3 aputhak khamkhesi lakha hini Amri constituency keparlo Birsingki pen Ulukunchi adak an kedamtang Phre niphai kresirkep arni me thengtom otkrai pensi kachesong asai angtong chipiponlo. Labangso me thengtom pen kachesongpon along lake Amri APHLC aro atum pen patirpiponsi Amri KSA aro atum pen chenglok rong asar lapen riso ejang atum anta kachesong along chetongdunsi kacherap chetu pidun. Party Hills Leader Conference mate APHLC pen nelitum ladak me thengtom akachesong a-program abang deng nangkok ke lahenlo. Kedamtang apor ahut song throk atum pen Karbi Anglong Autonomous Council, State Government lapen Central Government atum lamdon chetoklo. Labangso lamdon along nelitum specially, basically 2.3 hala 10 seat, seat 10 open category along haladak alangtum lamdon along chetok along palut ponchok. Laso abang khamkhesi nelitum pini ladak me thengtom a-protest denglo. Lason thakthaksi hadak mena an a-clause dolang, even the preamble Article 371B ladak anta ilitum aphan kechokche, mane Karbi Anglong mate Dima Hasao arat atum hemprek hanghelo pu la-an anta hadak chepaklang kangdo, angthek chipi kangdo. Laso abang ke nelitum kekroikre thepik, lapen lason thakthaksi ilitum power amukha, ilitum CEM Karbi Anglong Autonomous Council along la DC aphan power kachipi, lahai hui a-clause abang nelitum khamkhe thip khangjang pusi nonta vangbomlo. Lasi pini arni abang ke nelitum dak Amri constituency, Birsingki lapen Umpanai. Laso daksi nelitum labangso me thengtom pen kachesong dengponlo, me thengtom pen kachesong abang. Kachesong asai kedeng ahut Semson Sing Ingti long live, Sixth Schedule long live, Rong Asar long live, Karbi Recho long live, keche aso atum aphan voter list pen amen ingthan nangji, keche aso aphan voreng avarsai pikertang lapen open for all go back pusi kehang kataram asai angtong par-om plutlo. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.